Kibazo kirakomeye cyane kandi benshi bakiburiye inyishu. Nawe ushobora kuba umwe muri abo batagira inyishu y'iki kibazo. Ibaze nimba twese twakomotse ku muntu umwe, ibisokuruza vyacu tubisangiye, haje kuboneka gute abazungu, abirabure, aba banyamwema, eka n'abandi bantu bafise urukoba rutandukanye n'urw'abandi? Nimba wari ubizi, bishyire muri commentaire uko wari ubizi inkomoko y'ubwoko, inkomoko y'itandukana ry'uruhu ku bantu. Imishatsi yacu igenda itandukanye, amaso yacu igenda itandukanye, imico n'akaranga bigenda bitandukanye, ikibi n'ibindi byinshi umuzungu n'umwirabure badahurizako. Reka nkwibutse umanze ukore like, ukore subscribe nimba ari mbere. Ni Life Story, inkuru, ubuzima n'amateka. Twinjire mu idonido, twisunge ubushakashatsi, ubumenyi n'ubuhinga, turabe inkomoko y'ubwoko, uruhu rutandukanye ku bantu, reka n'ibindi byinshi aho abazungu n'abirabure bashobora kuba badahura. Muhawe ikaze. Duheruka mu gice cya kabiri abantu ba mbere bamaze gukwiragira Afurika n'ibindi bice by'isi, ariko uko imyaka yagenda irahera, ikintu gitangaje cyatanguye kuboneka hagati y'abantu. Abantu ntibagumye basa bose. Bamwe bagira uko bagwirabura cyane, abandi bagira uko bagwera, abandi bagira imishatsi, eka n'amaso n'imibiri itandukanye. None vyagenze gute? Mbega hariho abazungu n'abirabure bahuriye? Ubushakashatsi bwemeza ko abantu bose baba ku isi bava mu bwoko bumwe, Homo sapiens. Bivuze ko naho dutandukanye ku rukoba, ku mishatsi no ku maso, twese turi abantu b'ubwoko bumwe kuva mu ntango. Abantu babayeho ubwa mbere muri Afurika igihe kinini cyane, kubera izuba rikomeye cyane ryaka muri Afurika, urukuba rwagiye rwirabura cyane. Ubundi bwo bw'abandi bantu ni abantu bagenda bimukira mu bice biri mu izuba rike ridafata cyane nk'i Buraya, eka no mu bindi bihugu byo mu buraruko. Uko bahindura akarere bakava ngaha bakaja mu kandi, niko urukoba rwabo rwagenda ruhinduka. Icyo ubushakashatsi buvuga ni uko buvuga ko urukoba rwahindutse bitewe n'izuba ryaka ahantu, umuyaga, eka n'ibindi bihe vy'imbeho vyashika muri ico gice. Iryo hinduka ntiryabaye umwaka umwe canke ibiri, ryafashe imyaka ibihumbi n'ibihumbi. Ibisekuru uko vyagenda bivaho haza ibindi, urukoba rutera ruhinduka kugeza uko tubibona n'uno munsi. Kandi n'ubundi ubushakashatsi bwemeza yuko impinduka ikibandanya iba. Nyuma y'imyaka ibindi bihumbi, uzosanga abantu barahindutse, batakimeze uko bameze uyu munsi. Ubushakashatsi bwemeza yuko itandukaniro ry'uruhu rwacu ryaterwa n'ihindagurika ry'ibihe, rigaterwa n'uko ibisekuruza vyacu vyagenda bihindura akarere, biva ngaha bija ahandi, biva ku mugabane uyu bija ku wundi. Uko basanga hameze hatandukanye n'aho bahora, urukoba rukagenda ruhinduka buhoro buhoro inyuma y'imyaka ibihumbi. Nyuma y'uko Uburundi bubayeho, abantu bagakwiragira Afurika ndetse no mu gataka k'Uburundi, habayeho ikindi kintu gikomeye cyane, ikindi kintu gitangaje ku gataka k'Uburundi eka n'abatuye Uburundi. Mu minsi ya mbere, abantu ba mbere bagishitse mu Burundi, mu gice cya kabiri twaravuganye inkomoko y'umuntu, uko abantu bashyitse muri Afurika, eka n'uko abantu ba mbere bageze ku gataka k'Uburundi. Ikibazo cari gikomeye: bamaze gushaka ku gataka c'Uburundi, bari bamaze kuronka ico barondera, ico bakurikira. Ni ukuvuga bakurikira hari amazi meza iyo ibikoko vyaja, niyo abantu baja, kugeza baronse ahantu hari akayaga keza, amazi meza, eka n'imibereho myiza yuko muri ako karere bashitsemwo. Uburundi bwababereye isi nziza yo kubamwo. Imisozi yabwo, ibiyaya, ibiyaga, eka n'inzuzi, amazi yararyoshe, akayaga kari keza, buri kintu cose cabaye ciza kuri bo. Bamaze kuhashika ngaho, bahubatse inzu zabo za kera kugira ngo bazohabe vyoroshe. Urugamba ruba ruratanguye kuba ku isi. Aha rero wakwibaza ikibazo: noneho abantu ba mbere babayeho gute mu Burundi, ko bari bake bagishika ku gataka k'Uburundi? Batanguye kurima ryari? Bakora iki? Batanguye ryari gukora ibikorwa vyo kwiteza imbere? Ni gute bahaje kubaho imiryango n'imigwi y'abantu, eka ubwoko, eka n'imico? Mbega abo bantu ba kera baritwara, batwarwa nande imbere y'uko ubwami buza? Batanga urugendo gute rw'imiryango, imico, eka n'ibindi? Ibi vyose nituzura mu gice ca kane. Ukora subscribe, like. Eka ntibagire no gutera commentaire, utubwire uko uvyumva n'ico twibesheho twokosora, ukabana natwe kugeza ino nkuru yakirangiye. Uburundi bwavuye hehe kuva ku iremwa ry'isi kugeza ku Burundi bw'uno munsi aho tugeze mu ntwaro ya Repubulika? Ni life story, inkuru, ubuzima n'amateka.